Kunteera ati. N'eki mwana we wakyera kare. Mbwenu ezi eshaaha. Maama oshoreirwe ota? Ndiire gye. N'enki ka wakyera kare? Maama nyowe haine ebinshobeire. N'enki ekikushobeire kandi? Ku oryamire gye otaine nshonga, oshobeirwe ki mwana we? Haine ebinshobeire. Oshobeirwe ki? Twakiryami. Nze mbanze ngambire. Kwonka shi maama naimwe nikwo mwabandize kukora ninga? Hariho ki? Nyine omwe omukazi eki ankozire. Akukozire ki? Omukazi turugyire aha twahika aha kitanda. Omukazi kuza kumukwataho egyo n'entumi. Omugyera atayo emigyere. Tihariho kumuhikaho. Hati omanyire, sho waawe wamugambiire? Imugambire. Omushi maama amazima nagambira taata ka naaza kunyita ekifeera. Hati noreeba ninye mutsigazi omwe nagaruka nkamugambira ngu omukazi andemire ka naaza kunyita ekifeera. Hati omanyire eki orakore? Omwishiki ogu hariho abaishiki abakuba batakabuganaga mushaija, oshwire omwishiki ahuriire aba atakabyamire na mushaija. Hati nikyo ekikumureetera ekyo. Hati omwishiki ku akuba atakabyamire na mushaija nikwo akuba ari atyo. Kandi hati omu bunyakare ekindi naaba aine entiini. Maama entiini niki? Entiini ningira kikahangwaho naaba atiina omushaija ningira nibwo buhangwa bw'okugira ngu aine obwoba aine entiini. Beitu nomuha emigyere ya ntiini? Gamba mpora mpora kandi tiwagira ngu shi atakihurira. Hati kankugambire ogyende ku oine amaani okozese amaani gaawe weena oyekaze weena omukwate weena weena omukwate omugire oti weena obanze okore exercise obanze ogire oti then ku oraruga Mbanze mukwate mukwate mukwate. Obanze okore exercise ogire oti ogire oti ogire oti ogire oti weena ogire oti ogire amaani weena ogire oti omugongo ogire oti ogire oti ogire oti then ku oraruga omukwate omukwate n'amaani omukwatire kimwe. Oyeheyo kandi ningira ngu oine amaani, oyeheyo omukwate kimwe omukwate hati omutahe omunju ku araareme ku araareme oije ongambire. Otazagambira sho. Otakamugambira gyenda okore ekyo. Hati maama nomanya amaani kangwine kambanze nkore nka training nteeremu ka pressure. Tugyere ku kirareme naza kweta abaine wahurira. Kambanze nteeremu ka pressure. Yereraho oreebe. Nikwo kubukoraho hati. Banziteeremu bwa pressure up bwangye. Naaza kuba ari nka ningira ngu nindeetera sayidi egi yaayenda nk'okuhinduka. Aa hati bwaba mbwenu eki naareeba ninza kumubaasa. Naanza ndeho ntakakozire training. Obu naaheza training hati.